May panggap bong BJ kada iti presyo ti petroleum products tayo kas tao na yan. Tatangag dama. Iso nga no tutuusan mapo kasla dete wala una yan nga anlangan nga tay makunko na nga rigat wenno kuda ti paspasaran mi tatangag dama. Ta no kitaan tayo apo dete presyo ti petrolyo ket halos inaldaw mo tan apo nga agnato. Ket dete man adda nga pinagnato na tatan no idildilig tayo idi rabi nga presyo dakkel manen apo nasurok manen nga 12 pesos kada nasursurok pa digiti daddo mga pag paggasolinaan pagkruduan apo. Kata namnamaan mi kumapong adda met dete kasla maawat mi nga kung kunada nga fuel subsidy ngem agpapan itatawa mo pailaeng ti kasla ko ami ngem mangnamnama kami ta sigon iti pakadamdamagan mi met lang ket adda kanumet lang irobrobwat apo iti LTFRB nga itad kanyami nga driver apo, driver operator nga fuel subsidy apo Bombojay. Sir, dati panggap ti plete tayo. Sigun ti LTFRB, ada iti manamnama nga pagagwan, iti singiran tayo nga plete. Ada tinaawat tayo nga pamilya ng sana. No, deti rota mi apo, awan mo pa iti kasla ko ang gabot ta ayan milaang met ti kasla agsagsagaba nga halos inal daw. Ala, DJ makun ko na apo nga pinagnato iti plete. Han mi kumamot nga rumbeng apo nga ingato tawang pay nga rug iti nananay nga pamilya ti LTFRB apo. Ngem iti agdama apo ket sursurutan mi laeng di nayetnag pay lang iti 2022 nga taripa mi apo. Ket natutuusan apo DJ nga taripa mi nga sursurutan mi sigon iti may pakpakat mi nga plete wano pamasahe 36 pesos pa lang apo idi ti per liter. So nga no kitaan tayo apo nagdakkel una yan ti nagnatuan ti presyo ti crudo kasama apo digiti daduma pa nga petroleum products. Tanidildilig tayo apo dayo 36 pesos idi nga per liter nay tatan apo digiti daduma nga kuwagat adda pa yan nasurok nga sa gasot apo itatangag dama. So nga ala pakabasulan mi kumapo deti kasla makuna nga pinangingato mi ti pamasahe ngem ala damot pa lang apo deti agdama nga sursuruton mi nga taripa apo. Ngam tata sir, manot regular fares. Ano alam mi deti regular fare mi apo deti lawag to paway deti regular fare apo mapan iti 45 pesos Bombojay. Ket no iti estudyante 35 pesos mat no diretso lawag to paway. Yes, so nagit kita yung dati mapaspastrikan tayo, iti inal daw nga panagpasada, makaanay ka di pa isa? Ay ket no tuto sa mapo tay kunamon no digitay padami nga agman maneho ket digitay laeng maki boundary maki 4% kasmal nagdagsen na po nga panunutan nakaladladingit tano labsan ti agsawa po halos mapan aminan iti krudo dayi adda nga masapulan na po. Iso nga digiti kumaapog tuturay nga rumbeng nga kunain tayo nga kaslamang saranay met kada kami iyali ka gumda kumamot apo iti kasta deti pinagnato ti petroleum products ket makita tayo met nga halos linawasan apo ket ni nagdakkelan na po ti agwat dedi per litro idi deta sursurutan mi nga taripa. Kada tekom namon Bombojay no ararigan dayay mayawid mi wenno mabatin nga ing kami masapulan ket no tutusam haanan nga umanay para iti pamilya mi apo. Nga ba naman sa lutsud sir, mano ti mapaspasrikan tayo, mapaspasadaan iti mesa nga aldaw, ken mano iti magasto tayo, iti full tank sir? Sigun ti kuami apot no daka lang iti biyahe ket sigun latamot dayay maaramid mo nga panagbiyahe apo. No idilig no ibasar tayo lang apo iti mabiyahyan mi nga duwa nga round trip no 4 ways nga makuna. Dagiti dadto mga makina dagiti lugan mi sir ag konsumo kalat ta iti 5 to 7 liters ti kada round trip. Ket no nagbiyahe ka ti duwa nga round trip ipamon nga nasurok nga
14 nga litros lata day konsumom kada day duwa nga biyahe. Ket no idilig may kuha mo na po ti presyo na day tatta nga agdama tatta. Ket no naggimastar ka ti 14 liters kada day duwa nga round trip. Niket na panan apo dete crudo nga 1,400. Ket no tinto lang napasadama po nga gross mo. Ket ala oray a gross ka ti 2,000. Inkrudom je 1 por mon si 600 to na po bumbujay ti may iawid mi nga para iti pamilya mi. Yes, sir. Sir, no, dakay di masuludsod. Mano iti rumbeng nga maingato, iti regular fares, iti lawag taway. Alakat no ko sir hamimet nga dati gundawaya makuna nga gundawayan digiti apo nga riding publics digiti paseros mi. Alakat hamimet nga ibagang wenno da kami ti mangiddeng ta awanan kami met ti kasla karbengan. Iso nga iuray mi latta na po DJ iyatnag ti LTFRB tapno ti kasta awan met lang iti pakabasulan mi kadigiti apo nga paseros mi apo. Yes, sir. Iti Manila, dati nayon nga piso, iti regular fare. No, kasi man i-implementar da dito Ilocos Norte, sir. O man 90 pesos, sir. Ay ket haan ko nga maikwadeta na po bumbujay ng no 2,000 ket basit launay deta piso nga mainayon na po. Tay kung nakon hamet laeng nga deti petroleum products tayo ti agpangpangato wenno minngina kadigito agsusurot met manen na po amin nga siyempre digiti piyesa ti luglugan na po digiti guma digiti asyete nga usaran mi digiti rubber cups nga usaran mi basta digiti kadayon apo nga piyas-piyasa nga usaran mi kat sumurot met nga ngumina apo. Yes. Sir, dati fuel subsidy manipot ti national government nga 5,000. Awan pa iti impormasyon tayo, sir, no kaano tayo maawat? May panggap ka data bumbujay kat adamot kan ali damad mi ta yan tangay nakapagkasla damot kan digiti details mi nga operator kung kastamot kada kami nga drivers nga na-forwardan ijay LTFRB kat namnamaan mi kumaapo nga iti kabaitan nga panahon kat maawat mi matande tatapno iti kasta kat adamot lang isupusop mi kas pinangkami ka apo tada iti presyo nga talaga ti petrolyo kat talaga nga sobra tinginan na napo. Okay. Sir, malaksid ka dati awan ti impormasyon tayo na dati tulong pa iti provincial government of NTMing. May panggap apo deti Ming adda di inatendaran mi nga meeting dito Kapitolyo apo may panggap iti data kat nanggagak ka mismo diyan nanggagami nga deti city apo addan kasla na ikwada nga subsidy kadigiti apo nga tricyclean kat nanggag ko nga saon ni apo councilor apo ni apo Hanson Chua adda metten na ikwa ni apo gobernador kan ni apo vice gobernador ta isong adda na ikwa mi di GC min nga mapagsasaritaan pa lang kuna na apo so kaya't nangasawa na po addan samot lang deti main inaw wenno irubrubwat da nga tulong kanyami nga agapo iti probinsya apo so deti Ming. Okay. Lastly, sir, mensahe tayo iti gobyerno wenno kadagiti commuters. Go ahead. Tilang ipakpakasi mi matapo kadigiti riding public alakat awawatan nyo kumaapo nga pasaheros ta no awan kayo apo nga inaldaw nga in kami pag may luglugan alakat adda nga kasla narigat met di in kami kuan nga drivers ta awan met makuna nga masapulan mi so nga ilang ipakpakasi mi apo no kuma dawatan mi met di rumbeng laeng tatay ko nami adamot fair guide nga sursurutan mi tati kasla nakairwaman digiti paseros bumbujay ket kasla naikwami nga nalaklaka ti pamasahi di hampay nga kasto iti agdama nga presyo ti petrolyo kamga po tatatapo ta inot-inot almost linawas met nga ngumat nga to iti presyo ti petroleum products iso nga kapilitan na po nga surutan mi nga talaga dito inyat lag ti LTFRB nga taripa mi.